Дуҫтар, һеҙ барығыҙ ҙа кино сәнғәтен яратаһығыҙҙыр, ә кемдеңдер шул һөйөүе яратҡан эшенә лә әйләнеп китә. Хәмиҙуллин Батырхан ағайҙыҡы тап шулай. Батырхан ағай Хәмиҙуллин бик талантлы видеомейкер, видеограф, фотограф. Бер йыл элек ул Ҡырымда үткән Таврида Арт Бөтә Рәсәй фестивалендә ҡатнашып, Милләт хазинаһы тип исемләнгән проектын яҡлаған һәм грант тотҡан. Был проект 10 фильмдан тора. Улар башҡорт халҡының төрлө йолаларын, милли ризыҡтарын, традицион башҡорт музыкаль инструменттарын, ғөмүмән башҡорттарҙың бөйөк ҡомартҡылары тураһында төшөрөлгән. Батырхан ағай, һине фильмдар сығыуы менән ысын күңелдән ҡотлайым. Зур рәхмәт. Иң ҡыйыны һәм иң оҡшағаны төшөргәндә нимә булды? Иң оҡшағаны беҙҙең бер фильм музыкаль ҡорал эшләү процессы күрһәтелде. Ҡубыҙ Фуат ағай дигән оҫта ошондай ғына ҡаҙаҡтан беҙ сөйҙән тип әйтәләр. Ул ысын ҡубыҙ эшләне, матур итеп беҙҙең бөтәбеҙгә лә билдәле инструментты эшләп күрһәтте. Иң иҫтә ҡалғаны ул Денис Умутбаевҡа барып, уның конный ранчоһында ҡымыҙ эшләү процессы булды. Был фильмдарҙы күрһәтеү бушҡа ғына Рәми Ғарипов исемендәге гимназияла үтмәне. 3 йыл элек Батырхан үҙе лә ошо уҡыу йортон тамамлай. Тамаша залында Батырхандың уҡытыусылары, уның командаһы, ҡунаҡтар һәм, әлбиттә, гимназисттар ҙа йыйылды. Ә улар элек Батырхан ағай тураһында ишеткәндәре бармы икән? Эйе, 7-нче классҡа килгәндә Батырхан ағай 11-нче класста уҡый инем. Мин Батырхан ағайҙы элек белмәй инем, ләкин уның фильмдарын ҡарап, бөгөн уның менән танышасаҡмын. Әйе, мин 7-нче класста уҡыған саҡта, ул 11-нче класты бөтөп, ул выпускник булып йөрөй ине. Ә был фильмдар һиңә оҡшанымы һәм иң күбе ниндәй оҡшаны? Ни өсөн? Иң оҡшағаны ул Азамат ағай, ул Масафир тураһында. Фильмдарҙы күреп, мин беренсе тапҡыр ҡумыҙ нисек эшләнен күрҙем. Шулай уҡ ҡурай эшләгәнендә, бәлеште бешереүендә белдем. Был фильмдар миңә бик оҡшаны, улар мәҙәни һәм икенселәргә лә ҡарарға тәҡдим итәм. Батырхан ағайға теләктәрең ниндәй булыр? Батырхан әле лә бик тырыш, ләкин мин уға үсергә теләйем. Әле тағы Тавридаға барып, бер ниндәй грант атып алһын. Уңыштар, шулай ҙур үрҙәр яула, һинең өсөн янам, ҡыуанам. Артабанда бирешмәҫкә һәм үҙенең төрлө фильмдарын артабанда төшөрөргә теләйем. Был саранан һуң уҡыусылар илһам, көс, дәрт алғандар тигән өмөттә ҡалабыҙ. Ә Батырхан ағайға ысынлап та афарин тип әйтергә генә ҡала. Бына шулай шаулап гөрләп үтте фильмдарҙы күрһәтеү. Дуҫтар, һеҙ ҙә уны интернет селтәрҙәренән табып, мотлаҡ ҡарағыҙ. Бик ҡыҙыҡлы һәм фәһемле улар. Анастасия Григорьева, Исмәғил Ҡыҙыҡаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.